Tecno Camon 50 Pro m-bɔŋɔ, ti unboxim li. Unboxing maa ni naai maa, n na zali video maa kpe. Ban bɔri ni bɛ pre-order Tecno Camon 50 Pro, bɛ lihimi bio maa puuni, di link beni. Amaa n na labina n-ti niŋ phone ŋɔ review ka a baŋ binshɛɣu kam zaŋ kpa phone ŋɔ polo. Yuli mo ni Adam Mohammed video ŋɔ yi sɔŋ a, yin kpaŋ maa ka a like, ka share, ka comment, ka repost. Di yɛn chaɣiri paagi ban gba bi nya ka bɛ gba nya m-paɣiya.